aɣmis n wass-agi-nni s lexbar-agi iḥeznen, i yeqqaren akkenni alɛab aqdim n terbaɛt n JSK Kufi Saɛid, yewweḍ leɛfu Rebbi leɛmer-is 88 iseggasen. Lexbar-agi-nni yeqqar-d akkenni deg yiḍ-agi ad d-yili uɛeẓẓer d uṭerḥem ɣef ṛṛuḥ-is deg uxxam-is i d-yezgan i la cité des 13 villas, rrif n lakul Mɛemmri, u ad yettwanṭel ass n larebɛa i tneṣṣeft uzal neɣ ɣef 12. Ad d-yefk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, u ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. S usali-agi-nni ara nfak aɣmis n wass-agi-nni, ad ken-id-nemlil deg uɣmis-nni i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.